Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, agudong kami. Ada ka di ipagatang mo. Agudong kayo manain. Kaano lang idinagudong kayo Awan ti abasto dito'y kusina. Awan mo ton ti sidaon tayo. Ay, adula unay ti paggasgastusan niyo. Na, agreklamo ka man ako na akong kat. Apay, adda kwartayo pagpalingkiyaw. Kat no nagipawit ni Mabel iti kwarta. Di bawat kayo man siguron. Mapan kami man laangan. Nagadaw a reklamo. Ay, awanin dya inayaba ka tricycle. Pimanawon ta nagbayag kamot. Ay na, kasano katagong ungot man di tatang mo. Tapay manin aya. Damdamagaklaan noon niya ti ipagatang na. Nagado katareklamo nan. Ay, saan kay pay ayaan na irwam iti ugali ni tatang? Masikuran nga men, tanaperde di pagdengdenggan na radyo. Ala, bayan nyo ta ibagak ka ni Manang Mabel, agumatang iti TV apagbuyaan ni tatang iti news. Ay, numaamuan di tatang mo da ita, ngagpagatang ka iti TV, agungot manan. Siyak ti makam mo. Apay ngagreklamo pay laeng, no addan to pagbuyaan na iti news. Di na lamang nga makita na pay. Lakay, mga lakan iti karne asidaam. Siyag mamanungay day taginatang yu akar ni tibaka. Apay aya adam agam no sang mamanaw. Mangan kakit din, tanapudot pa'y day tasidaan. Uray na tanglaan ko matisidain tayo. Oo, nay kamot. Kakaiso na nagipawit ni Mabel iti paggatang iti naimas asidaan. Agreklamo ka man ako nakon. Ay, pampanunutik nga rod ti gastos. Nala, agsida kay ti asin no kayat mo. Ngamda kami, agsida kami iti naimas. Oh, ading ko, kumusta kayon? Nasayaan kami matlagtamanang. Linanang, napanasinibugan dagiti masetas na. Ni matatang, dayjay. Agbiribirok iti lastiko apang tali na iti transistor radio na tapno aguni. Ha? Uso ka di pa itati transistor radio? Ni tatang Ay na, paggugusto na ngamin di agdengag iti news. Isulaang mo ti pagdengdenggan na dahil at transistor na. Sagmamano aya ti TV, taigatangak man laangan. Dahil ta kumati ibagakan ka, manang. Alabay taigatangak ni tatang iti TV, apagbuyaan na. Kyle, ano na tatartarimanin niyo? Ay, dahito man radyo. Kasan mo tin nga aguni kaanakan. Daytan sabay lang di radyo mi di. Wine, natinag ko nga main. Saan mo tin nga agunay. Dapay lastiko at talina. Baring nga rod mapagunay. Kumatang kayo aminan iti baro. Isupay man na nagastaws. Ibagayo ka ni Mabil Taigatangan na kayo iti radyo. Ay, ano saklangin na tarimaanin dahito yung radyo? Mabalin pa mo siguraw. Apay, di yun lang maigatangan ni tatang iti baro a radyo na. Saan na aradyo ti gatangan ni Manang Mabel para ka ni tatang? No di ka dakkel a TV. Ay, kastaya. Kinasarita ko ni Manang Mabel. Kahasimot ni tatang. Sapay kat adda tultulang na. Kasjay pa ila radyo ti pagdenggan ni Atinyos. No kunami nga nga igatangan mi iti radyo. Ay, sayang laang ti kwarta ko na namat. An-anon na nga iti kwarta na. No igatangan mi iti naimas amasida, agreklamo latta. Sayang ka no ti kwarta. Gagangay talakay ngaminen. No igatangan ni nanang iti baro a t-shirt, idoldolin na laang iti aparador da. Kat no inted na kanyak di may sa t-shirt na. Saan namot ka no ngamin nga isusuot? Ay, jakman amo no api ay di laang daan a t-shirt na ti kanayon na nga usaran. Mapispisang pa yun, gapo iti kinadaan na. Nasaya at natati kasasaad ko dito abroad, nanang. Saan da ka pa kadanagan? Nasaya at ngarudno kasta anak ko. Di mo baybay anti salon at mawan. Imawagak, tadamagak no na i-deliveran niya ginatang ko at TV yu di tabalay. Ha? Apay,
Nagtimatang kan? Wala nang, ni Nene tinapan ng bayad. Day, saan minamong adagayam ginatang mo? Ni Tatangay, kasaritak kumana nang. Jakambaw no sa dino tinapanan na. Rimwar mo titay. Sige nga rod nanang, tagtrabaho akpay. Umawag ak tumanen, no adanawaya nga oras ko. Ay, nagmayat at talaga apagbuyaan da iti TV, nanang. Naglawag. Ay, kat, makabuyak mat nga roden iti drama. Wan nanang. Agbuya ta iti drama, no iti rabi anakaturugan ni tatang. Nagdakkel kat na ito'y atibin a ginatang mo, anak ko. Sagmamanungay da ito'y. Saan kayo niyagdamag pa'y? Limot manang mabelti ng bayad iti dayta. Ay, lakay, adakan. Ha? Adda TV tayo. Wan tatang. Pagbuyaam ka no iti news ko na ni manang mabel. Ala, umay kan lakay, tagbuya ka. Kaino natarimaan ang daytoy radyo. Napan ko yung patarimaan. Pagan anumpay ngay day ta aradyaw. Day ta natalyan iti lastikaw. Nagmayat day to'y TV a pagbuyaam. Impagatang yumanin dayta kini Mabel. Katuan tatang. Isumot yada kwarta na. Kasano nga makaurnong ni manang mo? No pagatang kayo matapagatang. Ay na, agsao ka pa ilaang. Agtugaw kakit din, taagbuyakan iti kayat mo abuyaan. Ay, ni tatang talaga. Imbis nga agragsak, ngam agreklamo latamat. Tatang, nagmayat day ta TV a ginatang ni Mabel Nagmayat nga agpaisaw. Gastos iti kuryente. Kasta talaga tatang. Anya nga rod nga ay. Ngam imbis nga agreklamo kayo, rumbang kumaanaragsak kayo. Tasan nyo langan amang ngagtinyos. Mabuya yun. Ado nga ro ti mabuy-buyak agubat iti sabali a pagilian. Nagadumat ngamin ti mabalin mo abuyaan. No apay adag itapay lagkubat ti pag-aayat yu abuy-buyaan. Damdamag nga raw ti kayat ko abuyaan. Tatang, enjoyem kit di ti agdama abiyag mo. Saan mo apakadanagan dagiti agubat? Taadayo-day ta mapasamak dito'y ayan tayo. Anya nga iti pagsayaatan nga itid na, no agpampanunot kalatan iti saan pa'y anapasamak. Lakay, rabieng, apay adi ka pala maturog. Sana ka makaturog. Tabuy-buyak da ito news. Kitnay, manay-nayunan ka no dagiti pagilyan nga gugubat. Kat, anya kumati pakasak naram iti da ita adamag. Damagam pailaeng. Kit no madaman ti gubat iti pagilyan nga ayan ni Mabel. Madanaganak. Nakaamamak na ito ang mapaspasamak. Ninay, awagan man ni manang mo Mabel. Tapay tatang. Kaya't ko akasarita. Tanabuyak itinyaws nga dan gubat iti ayan na apagilyan. Ay, katanya ko maita. Kat delikado Ay na tatang, tila pagdandanagan nyo. Awagam kunak ta kasaritak. San nga agtal na dahito riknak? No jak makasarita ti anak kaw. Anya kayo ket din aya tatang, tila pagdandanagan nyo. Nagtal na dito'y ayan ko. Awan ti gubat nga ibagbagayo. Nabuyak mat ititibay. Agubatin da day tapagilyan nga ayan maw. Saan ka di atila pagdandanagan nyo, tatang? Natalgad kami dito'y. Madanagan at talaga anak ko. Ket, pagbuybuyaan nyo matlaang JTV a ginatang ko. Iso nga rin tinakamuak, may papaniti gubat ang mapaspasamak. Naa, kasla. Imadaddan sakit diti panagdandanag yo. Itatama buybuya yung dagiti news. Ay, Kunak nga adda pagliwliwaan nyo, iso nga inggatangan kayo iti TV a pagbuyaan nyo. Saan ket di atap no agdanag, ken agbuteng kayo akasta. Anya, nakaturog pala ang ni tatang. Katnual dawan. Parbangon nga minen anak katurog, tajay la nagbuybuya iti news, ti inararamid na. Ay, dagita manan mabuybuya na anyos, ti paka-estresan nan. Saan kami nga ron ang makasublat nga agbuya ka ni Nene, ta isulat tamot tante agbuybuya.
Urayak lang na makaring. Taited ko man da ito'y bado ang ginatang ni bakat ko. Basit ngamin unay kanyak kahit. Sayang mat, no saan ang mausar? Ay na, nagaduti ba daw kanak ko? Uray di dakon ikan. Adong agpaiso. Ngam nakadulin laang mat iji aparador mo. Ay wine, adu nga agpay suijay. Isuot yukit di amin dagijay tatang. Tapno saan nga ibaga dagiti kabagyan tayo, akas la kalapimpiman. Anya, ibagbagada dayta. Katuan, siyak pa yung timababain. Ta ibagbagada, abaybay anta ka. Tadagiti badom nga isusuot mo, pisang, kung nagdaandan. No ba dula nga kat nagadaw? Kat apay nga rod ngay, adiyo usaran, tatang. Itatang yaw, kasla saan anaragsak itibiyag na. Anya, sana naragsak nga ibagbagam manindita. No igatangam iti baro abado na, idulin na laang. No igatangam mo't iti naimas asidaan na, saan na mo't akot tiyan. Ay, kasanungatan no agugubat da dito'y pagilian tayo. Ay, unay kayo lakit din aya tatang. Nagado nga ibagayo, day tapay matgubat. Kasta na nga rod. Ibagbagak lang, mati mabalin na mapasamak. Lakay, dayjay gubat am abuy-buyam, ijay adayo a lugar, ti ayan na, saan adito'y ayan tayo. Hanggang mabalin tayo ang mairaman. Ay na, saan kayo nga agriripay? Malamangan tayo kit din. Kat pangaasiyo tatang. Saan yun ada kamatin ti gubat ito isang wanan ti panganan? Ay, awanin bakit? Talaga kimaron ti gubat ija ayan ni Mabel. Na, apay anak ko namot dayta. Nabuyak nga ro di jay tibay. Ay, kasano nga rodan ni Mabel? Dayta nga ro ti pakadanagak. Ay, naskan nga rod ang makasarita tayo ah. Ay, Nenay! Nenay! Awagan man ni Manang Mau, tanay, agdanda nagmanan to'y amam. Nanang, jak maawagan. Nangagmaw bakit? Ay, sos, apa yun ngay? Ay, daytan ti ibagbagak. Saan kayo kadi amadanagan ng kasta, tatay? Amo ni Manang ti aramiden na. Adudamot a Pilipino ijay. Agtitinulong da. Ni tatang mo man, nakaraw ti panagdandanag na. Tatang, kadwak dagiti apukom, at daday jayrwar. Kaya't da kano ti makaayam kan ka. Ibaga madyak masangaw, tagbuy-buyak itinyaws. News manan ti buybuyaan nyo. Kat, ay na, gubat manen. Kaya't kung amin amamuan, wanyan ti mapaspasamak kini Mabel. Tatang, saan nyo nga ibusan ti agmalam nyo? Amang pampanunot, iti saan pa'y anapasamak. Anya nga rod nga iti aramidag. Kitno nga'y mairaman iti gubat ni Mabel. Kitnay, manun nga aldaw asan na maawagan ti silpon na. Tatang, agtalak ka ni Apo Diyos. Isu asaan kayo kumanga agdandanag unay. Kan saan kayong agpampanunot, ti anyala ditan. Kat, kaputadan gubat iti ayan da Mabel, saan kan amangan? Ay, kasano ang maganas ko timangan. Kat gubat mo ti mabuy-buya ka kanayon. Nasaysaya at salaang, no saan tayo ang naadaan iti tibay, tapno saan ka madandanagan akasta. Ala, umuna kayo namangan. Italaang nga umay pumasyar lagi ti apo ko ta. Di mo pa'y kayat ti sumango kadakwada. Saan mo ka di ba maawagan ni manang mo Mabel? Saan pa, tatang? Ay, makapadanag na talaga. Ay na, saan kay kading agdandanag akasta? Saan idaabaybay anti Diyos? Ay, kasano no mairaman ni manang mo iti gubat? Ay, day takot ngamin. Tanalaka kayo nga agdandanag. Saan kayo ngamin na makimismisa? Ay, huwin nga rod. Da kamilangan kanina nang timapan makimisa. No agbati kayo dito balay, di talaan nyo ti buybuyaan nyo. Anya ngay nga rod. Ay natatang, saanin ang naragsak ti biyagyo? Day talag dandanagan kan agpampanunot iti madi ti aramidan nyo. Hello? Manang Mabel, nasaya ata na awagan ka.
Nakaro ti pa nagdandanag ni tatangkan ka. Ay, unay kat ni tatangan aya. Wen, pudno nga dagubat dito ayan ko. Ngam okay kami amin ditoy. Kinapudno na, agawid kamin. Jak amo no nasken amaragsakan kami wenno agladingit kami iti dayta nga imbaga manang. Agawid kami, ngam umakar kami iti sabali a pagilian. Iso saan kayo arumbang ang madanagan? Sige, manang. Ibagak dayta ka ni tatang. Ibagam man, asaan unay nga agdandanag? Saan man ngamin aday jay gubgubat anyos ti ipabuya yukan kwa na? Ay maragsakan na ka nakakita kan ka, mabilan hakaw. Oh, makita yung mat. Sa anak anaan ano, uray adagubat iti pagilyan ang naggapwak tatang. Ah? Ni nga min tatang, jay lagdandanag ti amo nga aramiden. Kasta na mo ni tatang yaw. Di na amo ti agragsak iti biyag na. Sakmanin tinakita yawn. Mabalin ayamot, abaybayan na tayo ti Diyos. Oh, kitaan nyo man. Sa anak mo't anaan ano, uray no adagubat iti pagilyan ang naggapwak. Ay, Tatang, nangag mo day ta. Agragsak tayo no anyaman ti adday ta. Taintong bigat, kan anyaman na panawan, addalat ta ti Diyos. Liklikan ti kanayo na panagdandanag, no dikat akid daw iti tulong ti Diyos, gapo ta saan ang managbaybaya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panagtarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 13 kan 14. Itultuloy ti agananos kan situtulok nga agpipinnakawan, uray no adda pangibatayan ti maysa nga agreklamo maibusor iti sabali. Kas iti situtulok apanang pakawan kada kayo ni Jehovah, kas tama ti aramidan nyo. Nga malaksit kadagitoy abanag, ikawasyo ti ayat, tadayta ket perpekto asing galot ti panagkaykaysa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adakon, bakit? Aragopan ka man. Umadayo ka man. Kandi nakarakupan. Ah. Gapot adyak kayat day tapayun mo. Kanayon kalakas ta. Sumangpad ka na barbartak. Siga man, bakit? Basit lang mo tininom ko, Anya basit. Kita ang manday talangam. Manday ko. Apay ngagtungpa ka. Gaputasan ka na sa mardang. Aba, di ka mabain? Sige lang ti asawa, anak ariwawa iti rabi Isinagan to pa Sige! Agsinatano day tati kayat mo. Sa anak ang mabutang rubay. Oh, agsinay ka manan, insan Lisa. Anda ka di parikot? Itay ka pailangan ngamin adi matagtagari dita. Wangamin, insan. Nagapamanandag iti dadakkel ko. Iso ka diya, kasta dagiti matam? Wen, naimbag ka pa'y. Saan nga agap-apa dagiti dadakkel mo? Nasingpet kan sana mamartek ni tatang ko, insan. Man nakaawat, kan naurnos met iti balay ti inak. Kan kang runani ti amin, patpat ganda ti tunggal maysa. Kasta kumamot dagiti dadakkel ko. Ala, agkararag ka iti Diyos, Lisa. Ikararag mo, asapay lako ma, tagkin naawatanen dagiti dadakkel mo.
Nanang, dito'y kayon balay nga agyan, ta siya kung ti mga sikaso kada kayo. Ha, oray saan, ay nanak ko. Ijayak latan balay damanang mo, Atricia. Saan kayo ang maasikaso iti husto, nanang? Katno dito'y balay ti pag naadan nyo, maitad amin na kasapulan nyo. Baited ngagpaiso, dagiti kasapulak, anak ko. Gamjak kayat amasaksyan ti kanayon nyo panagapapa iti asawam. Imbes ang makarilaksak. Ang mga nusyak ti para anawa kada kayo. No aga pa kayo nga gasawa. Ni nanang man. Saan ka di apod no ti bagbagak? Ay, apay adi kay mabaen. Da kayo laeng iti asawam ti kanayon a pagsasaritaan dagiti kakaaruba. Nanang. Kita mandamanang mo nga gasawa. Agpinpin natag, kan naragsak da. Kang runaan ti amin. No adaman saan da pagkinaawatan. Agpakumbabada iti tunggal maysa. Kat pagsaritaan da na inbag, no anyaman ti parikot da. Lakay, nakitam ka din ni Boyet. Itay ko pa asap sa pulon. Simurot kini nanang, mapanda ka no iti balay daading mo Carmelita. Apay ka di. Ibaon ko kumamapan gumatang iti sardinas, ta ilaok ko iti nateng asidaan tayo inton rabi eh. Bayam, siya kung timapan gumatang. Rumuarak mo't lang inton madamdama. Kasta iya, papanam. Mapanak ija enda kumparik Raol. Isublik tay binulot ko atraktor na. Alaam nga rodjay nakaselofane akamote, ta itad mo kan kwa na. Agnginaw sa ngamin ni bakit na. Aya, ano kayat mo? Sumurot ka kanyak, tasarong karanta ida. Si kalatan ti mapan, aglaba akpay, nagadun dagiti murang tayo. Sarong karak tulatan inton Sabado. Oh, agsangsangit ka man in San Lisa. Di mo kunay na nagapamanan dagiti dadakal mo. Diyak mo ti aramidak, insan. May paidamin ngagpaiso aka sa pula. Kanayon matamay matangak ti panagapada. Saan ka nagsangit? Tay kunak idin. Agkararag ka iti Diyos. Saan ka mapukawan iti namnama? Masigurado, makaamiris tumatlaang dagiti dadakkel mo. Insan. Di kagdanag insan. Adda kami akakabagyam. Saan da ka baybayan? No kahit mo. Ijay ka pailaang balay maturog. Tapno mailiwliwag mo na itamarikrik-nam. Ay, Naa, nagunag mo tanday tasin na ayo, nanang. masyanak iti kaanakam, anak ko. Limtag manan dagiti matana. Wan nga rod, nanang. Imbag atay na ayo ni Boyet nga agawid iti balay. Kat ita, nakaturugan iti silegyo. Makitak anabanno ka nagsangsangit ni Lisa. No apay mat ngamin akas jay dagiti dadakkel na. Di daman la pinanunot nga adda anak da amang kitkita iti panagapapad ah. Nya may mayat sana dito nga agnaud ni Lisa. Bayan nyo, nanang. Takasaritak to ni ading ko maipanggap iti dayta. Imayak, takayat kayo akasaong agasawa. Ken kang ronaan ti amin. Saan kayo kumaamasak-sakitan iti ibagak? Manang. Apay, di kayo mabain? Da kayo ti pagsasaritaan dagiti kaaruba. Saan lang aday ta? Kanayon ang makita ni Lisa ti panagapayo. Maasyanan ni nanang ken ni Lisa. Gaputa kanayon alumtag ti matana gapu iti kasasangit na. Manang. No kasta kayo mutlang akanayon nga agap-apa. Agsina kayo laangan. Ay, saan amanang? Ay, ayatag lang ti asawa. Uray siyak manang. Diyak kayat nga agsina kami iti asawak. Kasta ka di ti agin-in na yan. Nupod-numot lang nga agpinpin natag kayo nga agasawa. Agbalbaliw kayon. Panunutan nyo di anak yo. Iso ti mas apektado. Gapu iti kasta nga aramid yo. Bakit? Nakaluto akon. Umay kayon, tamangan tayon. Kasta ka di lakay. Mabit lang tayo bakda Boyet kanina ng indi salas. Tamangan tayon. Sige.
Naimas na ito lutok. Torta at talong, kan adapay na prito along ganisa. Ni, adapay nakakabil iti plato a pakwan. Nangalaam ka dagita. Inted man ni kumpare Raul. Kastaya. Kaya nagtimpla ako ni iti kapita, bakit? Ay, agyaman naklakay. Talaga nga ipatpatag na kanya. Katuan isungarod nga inasawa ka. Sika talaga. Mangrabak ka manen. Anya, rabak aya, jay imbaga. Lola, kita ang dananang kantatang, Mayat ti kakatawaan da. Kasta talaga, ti agpinpin na teg nga agasawa, apo. Kan maragsakan na kiti makitkitak. Kuma, kasta madaan tim Carmelita kan Uncle mo Robert. Wen nga rod, Lola? Kasi ni Lisa mangkit-kita iti panagap-apadaan ti kan uncle? Wan nga rod, apok. Saan da pampanunutan nga adda anak da? Isuasi ka, boyet. No mga asawa ka, agbalin ka kumaapagwadan nga asawa. Tuladom dananang kantatag mo. Uray kastoy ti kasasati panagbiag tayo, amarikrigat tayo, basta naragsaklat ta ti pamilya. Ni Lola mat, agad adalak pa ilang. Daytakit din asawa ti bagbagana. Ibagbagak laeng met, apok. Ngam di kagdanag, Lola. Tanodumtang to ti panawan na panangasawak. Piliyak to tay babae, akas kininanang ti kinasingpet na. Ni, apay nagsangsangit ka. Nagapa kayo manen nga agasawa? Manang, agsina kami ni ti asawa. Diyak maanusanan. Pagat-atapan nak nga dalalaki. Ano niya? Manang, mabalin ka diya dito'y kami pailangi ti anak ko. Pangasim, manang. Sige, adabakan ti akwarto. Ijay pailaan ti pagturugan nyo. Agyaman nak, manang. Asino nga iti agtinulong no saan adata. Mala, mapan kayon ijay bakanti asile. Agina na kayo. Oh, ating Robert, nakaumay ka man. Un manong, taumay ko kumasukunan dagiti aginak. Urayam ida adito'y balay, napanta nagpiknik ijay karayan. Intun malempay lati panagawid da. Agyamanak manong. Imbag kayo pay. Saan kayo nga agap-apay ti asawam? Saan nakas kada kaming agasawa? Basit labanag, pagapapaan min. Ading ko, ti agasawa, agpinnatek ka nagtinulong da. Agpakumbabaday ti tunggal maysa. No adaman sanda na kinaawatan, maaladay tayo tinasayata saritaan. Manong. Pudno ti ibagbaga kading ko. Aramidam ti imbagak. Kan makimisa kayo man ngamin, tapno makangag kayo mat iti sasa o ti Diyos. Nagmayat na talaga nga imatangan dagiti apok nga aglanglangoy di takarayan. Wan nga rod nanang, kasladala na iliwan unay. Nabayag nga minan, diya imayan mi dito'y. Iso nga ipapasdan samot ti agay-ayam iti danom. Kasta talaga dagiti ubing. Kung gaya maading ko, nakapagdesisyon ka ka din. Inyawag itay ni manong mo nga agururay di asawam iti balay. Manang. Carmelita, anak, agpinnakawan kayo iti asawam. Kan ornosan nyo addo ati saan nyo anag kinaawatan. Panunutan nyo kumanilisa nga anak yo. Nan. Denggam ti bagbagamikan ka ading ko. Saan ka kumaama sa sair? Tapag sayaatan nyo matlaang ti pampanunutan mi. Bakit? Pangasim. Agawid tayo kuman iti balay. Mailiwak unayan kada kayong agina. Lakay. Pakawanan na kumabakat. Ikarik. Saan ako nga agin inom iti arak? Kansan kan nga papaan? Lakay. Agbalpaliw akon bakat. Katya kon sublian dagiti aramid ko.
Kahit ko mga akunusan dati saan ta nagkinaawatan. Napakawan kan lakay. Kan pakawanan nakmat kadagiti nararamid ko. Ikarit, agbalbaliwak. Kan ikatagtima di nga ugali. Uwan bakat. Agpinakawan ta. Kan saan laday ta. Agbalinta ko man apagwadan. Anaganak iti anak ta. Uwan lakay. Nakapalas kayon bakit? Intayon makimisa. Wen lakay, urayan tapay ni nanang tagpalpalas matlaang. Si Kakay Buyet, ayan mon. Ay, awan ni Boyet. Imbaon ko amapan iji balay da Carmelita. Awisan na daanti na amapan makimisa. Kasta ka di. Mayat da ita. No agigiddan tayo amapan iti simbaan. Wen lakay, maragsakan lakit din ni nanang ama kakita kadaading Carmelita. Akagiddan tayo amapan makimisa. Ay, nakapulos ako. Hintayon na, makimisa. Intayon bakit? Kastigayam ti makimisa. Makapabangar itirik na. Nangruna iti mensahe ni Father. Uwan na ron bakat. Italang anak miris ko. Ti mensahe ni Father. Agbalin anak tibker ti relasyon ti agasawa. Gutom na ako. No anda pa nagtalag. Kan pan nakaawat iti tunggal maysa. Pudnot ako namlakay. Saan na nga day ka? No adda respeto kan panagpakumbaba ti tunggal maysa. Agbalin anaragsak ti pagtaengan. Uwan bagat. Isu apakawanan na. Kadag iti inararamid ko iti kalabas. Ikarik. Agbalbaliwa ka. Para kada kayo iti anak ta. Uray siyak lakay. Pakawanan nakmat. Kat ikarit. Agbalbaliwak mat. Tapno agnanayon anaragsak ti pamilyata. Uwan bagat. Kat manipod ita. Kanayonan tayon ti makimisa. Uy, naragsak ka ita, Insan Lisa. Mayati isa, ma'am. Wen insan. Nagmayat ngamin niya matangan dananang kantatang. Apay, anya tinakitam. Tauray la dumanon iti lapayag mo, tingursiit mo. Nag-sweet ngamin dananang kantatang. Pudno ti kunam. Sungbatan ti Diyos dagiti kararag tayo. Uwin mat ngamin. Kunak na niya itayan ti pakaragsakan. Kunak no na inlove kan. Saan man natila ibagbagam, insan? Rabak ko kadilaing na ijay. Kaya tinapatag ita. Saanin nga agap-apa dagiti dadakkel mo. Sabay la ko ma. Tamataginayo ng ti kinaragsak ti pamilyayo. Manang Tricia, umay kami man. Ne, umunag kayo ading ko. Nasapa kayo man nga imay dito'y balay. Wen manang, tagigiddan tayo amapan makimisa. Apay, nalipatan nyo ka din a Domingo ita. Ay, wen. Ay, nalipatak matan. Domingo gayam ita. Wen, isungag palas kayon. Taintay makimisa. Kalpasan na. Hintay agpasyar ijay mall. Kuha manang. Agyaman kami kadagiti pamagbagayo. Gapo kada kayo. Nasayaatan tilinangan mi iti asawak. Ken naragsakan ti pagtaangan mi. Awan anyaman na. Tinapatag. Nasayaat kan natibker ti panaglilinangan nyo. Kang runaan ti amin, saan nyo abaybayan ni Lisa nga anak yo. Husto ka manang. Katgapo iti dayta. Ad-ad na nga impatag ken inayat ko dagiti agamak. Ti ayat, anos, pamakawan, ken panakaawat, kat napatag, para itinasayaat ken naragsak a relasyon ti agasawa. Laglagipon nga at dadagiti anak a makaimatang itilinangan, kat isuda ti ad-adda a maragsakan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Megan Galmote. Iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 17. Mabalin anaimas ataraon ti magunod mo iti kinaswitik, ngam ti saan a mabayag, mayarig iti darat, a may pamulmalkan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a may tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Aldawan lakay, ingkamanganan ta sumrakan iti trabaho. Baka turo-turo kailangan. Madamdaman ton. Intun kwan bida ka man pastrakanin. Ikatenda ka manen. Ado di tati mabalin apagserkan at trabaho. Anya nga ado. Nastrak mon sa amin ng a restaurant. Ngam ikatenda ka, gaputa ka nayon ka amaladaw. Nagrigat mo tanti kastoy a panagbiag. Kanayon na masapa sumrak. Agyaman ka tadda trabaho. Kasanuno awan. Apay nga ta sa anak ang naipas ngay abak nang. Aggagat ka, bareng addapay namnamam abumaknang. Apay nga awan manan ni Teodoro. Maladaw siguro, boss. Kanayon samit ang maladaw daya a chef cook. Imbag tada kadwa na a cook. Kasanun no awan. No, apay mat ngami nakasjay. Sapay no adda kat kanayon nga agibaon, boss. No kanayon na kasta. Jakamon, no anya ti pagbanagan na. Anya ti kayat mo asawan, boss. No di na saysaya atin ti trabaho na. Agbirok laangan iti sabali a pagtrabahuan na. Sige, tay bagaktukan kwa na, boss. Manong Teodoro, imbag tasim magpat ka. Damdamagan na ka ni boss itay. Anya? Imay ka di itay? Wen, Manong. Imbag ka no tada ti kaduam akok. Kasanon ngay no awan. Amok nga adda kadwak nga agluto. Iswa medyo naladawak. Amangan no adda nakaibaga kwa na akanayon ka amaladaw. Sino nga tati nakaibaga? Saan ka di asika? Ay, saan ko nga ugali tagi pulong, Manong? Di ka agkamkam mali ang mangibaga. No di mo kaya tidakas. Manong Teodoro? Anya day tayong sangputyo, tatang? Adu amakan, karne kan dadumapay. Saan mo takin sinas, wano katapusan? Ay ngam, nangalaan nyo iting gatang nyo kadagitang, tatang. Saan ko aginatang? Nalaingak lang amin nga agremedyo. Anya ti kaya tiyo asawan? Nagadu ije restaurant. Iti unag tinakkalaref. Ngam para ka dagiti customer dagita. Para ka dagiti customer, kan para mo tan kada tayo Utangan nyo ka di dagita, tatang? Ha? Utang? Kwa. Kaslagastan, no kasta ti panagawat mo. Kanayon mat nga ado ti isang pet mo amakan, tatang. Ado ka di ti kwartam. Uray awan ti kwarta, no addalaket ti makan. Mayatlat ta. Kasta ka di, tatang. Adda ko mga minipagatang ko. Anya ti ipagatang mo? Dakla palpaldog, tatang. Kanayo nakamabsog. Gaputado ti isang pet mo amakan. Ngumawan na ayam ko. Ibagam to kan ninanang mo. Tagumatang into nagsweldoak. Mabayag ka di pa iti sweldom, tatang. Mabiitan. Itad kunto kan ninanang yu ti sweldok. Gumatang kayon to. Wen, tatang. Ibagak to ken kwa na. Panagawi din. Di ka kadipay agawid.
Manong, imbagada nga ag-overtime tayo. Taadupay ti umay amangan. Ay, sinalbag. Sapay makauawid akon. Di mo ka di kaya ti ag-overtime, Manong Chudoro? Ay, maitantan ti panagawid. Imbis as anak ang marabyan nga agawid. No siya, kay kayat ko no adda overtime. Tamabayadan mo. Nga mabannog kamat iti kas taunay. Saan mo't anadagsan ti trabaho tayo? Uray saan anadagsan. Makapaboring mat. Ay, Manong Chudoro. Anya ka ditilin na untabag mo? Ako Nagsukatak. Pantalon kan badok. Apay ngay anagdakkel day tabag mo. Dapay nga mintualya ka. Apay, beach resort ka di ditoy, tadapay dagita? Bado, pantalon, kan tuwalya? Nanang, nagsweldo ka din ni tatang? Nagsweldon, anak. Ngam idulin tayo, tausarin nyo iti panagadalyo. Igatangan dak ko may tipalpaltog ko. Saan ka di amay mayat no igatang talaangan iti aramatam iti pagadalan, anak ko? Dakkel ka nga minan. Saan kan abasit nga ubing nga agay ay ayam iti palpaltog? Nanang, dakkel ka di ti sweldo ni tatang? Basit ti sweldo ni tatang mo, anak. Ape anadamag mo? Kanayon nga minanaimas ti si datayo. Di ka adalak kat awan ti kas di abalon da. Kasta ka di. Anya ka di ti trabaho ni tatang na. Mangup opisina ka no? Isardeng mo ti agisangpat iti taraon nga agapo iti restaurant. Taapay. Di ka katagyaman, taday sangpat ko. Maragsakan kuma no saan nga inlibas. Kasla sweet-sweety kam ti boss mo. Saan a kinaswiti ka? No di ka kinasirib. No kayat mo ti agbyag, agalibtak ka. Sa anak nga umanamong iti panangiliblibas mo iti taraon ako ka ti boss mo. Imbis a maragsakan ka? Saan mat? Taagdanag ka? Saan nga nanayon ang mailimad mo ti mading aramid mo, Chodoro? Amok ti aramidag. Apay nga minayada, ita ti pagsarsaritaan ta. Makadlaw pa yan ti anak ta. Ti kanu kaadalan na amangup opisina, kat simple kanu lang ang tibalon na. Idinto ta ti anak ta, kat agkakaimas tibalon na. Kayat naasawen, analalaingak, ngam ti amaday ta kaadalan na. Isardeng mon ti kastangar aramidam, sakbay amaladaw ti amin. Adamadmadlaw ko ama di mapaspasamak dito yung restaurant. Anya ka di dayjay, sir? Saan ko pa nga ibaga ita? Ngem no maduktalan ti dinutukak nga inventory kadag iti may lutluto ditoy, diya ka muna sawen. Makumi-kumakpay ngamin iti sabali a negosyo. Kasta ka di, sir, boss? Oh, awan ka di pa lang ni Chodoro? Ay, intun madamdama. At danday jay, boss. Kanayon ka di amaladaw day jay? Kwa, boss. Isuntulangan ti pagdamagan nyo. Naminanon nga imayak ditoy, ngem saan ko anadanon. Kaya't naasawan, kanayon amaladaw asumre. Ngem kanayon met amasapa nga agawid. Kanayon ang naimas ti balon ta, ngem dagiti kaadalan ta. Way nga rod, ibagada payabak nang tayo ka no. Ngam kunamot ni nana nga basit kanulaan ti sweldo ni tatang. Dinamag ko ni tatang, not utangan na dagiti isang sangpad na. Kitwan ko na naman. Iso nga ta ako na ni nana nga basit ti sweldo na, tado ti baybayadan na nga utang na. Wala, kasta ngagpaiso. Agmay-may saak dito'y kusina. Karga aktibayong ko iti adu a frozen goods. Mga alak pa iti karni kanda dumapay. Kartangak, tama nga no adu umay dito'y kusina. Nay, Manong
Chudoro, di ka pa'y nagawid? Ne, kunak man nung nagawid kan. Da ka pa'y matgayam. Ada ngamin nalipatak, manong. Nabatik ngamin ti panyok. Inkabil ko di tarabaw ti kabinet. Panyulain, isukat ti subsubliamon. Nasa papay mat, iso ang nagsubliak. Ada ngamin na isapit iti panyok. Isumat lagayam adi tarabaw ti kabinet nang ikabilam. Anyang iti naisapit iti panyom? Basta. Ay, narigatan no adda mangala iti panyok. Kan maysa, adda sentimental value da ito'y apanyong. Ayaw na yan. Panyulaang, adda pa'y sentimental value na. Ay talaga, manong. Napatag unay kanyak da ito'y apanyo. Ngamin, inted ni nanang ko itinaudi akasangay na, sakbay anatay. Sakbay nga agawid kayo. Ipakita yu pa'y dagiti bagyo iti security guard. Ha? Apay ka di, boss. Ato itibag ko. Anya ka diti kitaan nyo itibag, boss. Manipot ita. Kitaanan, wano rekisaan dagiti security guard ti bagyo, sakbay nga agawid kayo. Apay, sir. Adda ka di mapukpukaw? Dakal ti mapukpukaw. Kat nabayagan na mapaspasamak da ito'y. Chudoro, ayan ti bag mo. Ay, awan ti bag ko, sir. Akin bag da itadakal abakpak iti asidag mo. Kwa, sir. Nagsukatak ti kargana da ita. Ala, security guard, rikisaam ti bag na. Apay amalamon, katawan pa'y ni tatang. Wan nga rod, anak. Itaman pa'y. Kasla adda madi ngagparparik na kanya. Adda nga tamadi anapasama ken kuana? Dayta nga rod tijak amo, anak ko. Madanag anak pa'y kitin. Di mat nga rod umawag no anya tinapasama ken kuana. Nabati ti cellphone na. Ngamuray no kas na. Kita ang mananak ko. No adda text no awag na. Ito laang amalada o nga gawid Ay, wan nga rod, anak. Makapadanag at talaga. Daw mong awag na na. Number mat. Maala, yag mo anak. Siyak ti mang sungban. Hello? Asino ka di daytoy? Adda ka iti presinto? Apeng adda ka dita? Kuna, kunkat. Sikan tumit ngamin. Ay. Anya timbaga timawag nanang. Adda ka no iti presinto ni tatang iyo anak ko. Anya? Apay nga dayjay. Lading itak nga ibaga, anak. Natiliwan datiin nala na a frozen food itibag na. Kukwa ti restaurant day jay. Kaya dyan sawan. Takaw dagi jay. Namin adon nga imbaga kasaan nga galala. Ngam natangkan ti ulo na. Ay, kasaluitan. Dayta ti dakkel ang parikot. Naawanan lang aruden iti trabaho. Mabalod pa'y tanakita da mismo titinakaw na. Maawatan mo't siguro itan. No apay akanayon kaaparitan nga agiyawid iti kukwa ti restaurant. Bagat. Diyak ninamnamang ang kapkap da. Uray saan ang agkapkap. Tabasol ter aram itam. Basit lang mati alalaag. Apay basit ako nang. Numaurnong dagijay. Adon. Kasanupay itan. Kapilitan nga inakagbirok iti trabaho. Kasanupay ti panagadal dagiti anak ta. Bakit? No di mga kumakan ka. Saan kumakastoy tinapasamak? Si kantumot ngamin. Di ka mapnag ititid datang dan mo. Tairaman mo pa iti saan arumbang.
Pakawanan na kumabagat. Sigurado nga inton rumwar ka. Marigatan ka makabirok iti trabaho. Taamuda ti aramid mo. Agbababawi akon bagat. Kastoy gayam ti bunga ti kinaswitik. Maragsakan ka no agbaligi ka amang switik. Ngam no naduktalan da ka. Dakas mati ibunga na. Saan anasayaat nga aramid ti agswitik? Tainton maduktalan si kantong matlaeng tinakababain. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basip. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 2, versikulo 13. Tadinto mga asi ti Diyos, inton okumon na ti tao adi nang nga asi. Ngam inton oras ti panangukom, agbaligin to ti kaasi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Bakit? Yawat ko ken kada ito yung komisyon ko itaabulan. Ni, nagpuskol mo tinda ito inyawat mo kanyak nga envelope lakay. Siyak ngamin ti kadakkalan iti sales. Ay na, congrats lakay. Sagsasangaribo nga agpayso da ito inyawat mo. Iso nga ita, magatang mon di arapaapam abag. Dagiti anak na lakay. Ado ka ti pagpagatang da. Sabado inton bigat. Rumwar tayo asa nga pamilya. Pare Mario, nakita ti impost mo a family picture yu di Facebook Nakitam gaya man pare. Wen, iswa na panunot ko. Naawat mo di komisyon mo iti sales. Sige ngay, naawat mo ka din ti komisyon mo. Adamat basit. Nanya basit. Hindi ka man? Basit tamanulaang mati sales ko. Imbag ka man, pare Mario. Tasikalat tati kangatuan iti sales. Panagkunak, dahito talaga ti linya ka trabaho. Ahente ti life insurance. Congrats. Ket amangan no si kanto ti agbalin a branch manager. No tuloy-tuloy, tinangato a sales mo. Mario, anak ko, ada ka di bisita yo. Awan mat nanang, apay aya. Ada nga min nakita kaalugan anak kaparking di taparaangan yo. Ninanangan aya. Lugan ko da ita. Kagat-gatang ko. Lugan mo? Nay, imbag man ta nakagatag ka iti lugan mo. Siyak namin ti kadakalan iti sales iti opisina mi. Narigat mat motor lang ti usarak. Iso agim matang ako na iti second hand alugan. Iso asay saya ti agtrabaho, anak ko. Kayat ko amagunod ti arapaap ko ngagbalin a branch manager, nanang. Sapay ko mata magunod mo dahi nga arapaap mo. Dandanin, nanang. Sapay ko mga rod ta maipromoten ni Mario, nanang. Kararagyo asapay ko mata maipromote. Duapay laang atawan na kas ahente, ngamdakkel ti sales na. Idinto ta dagiti kakadwa na nagbayagan iti akumpanya, saan dapay ang maipromote. Basta anusan na, maipromote ulat ta. Day tamot ti bagbagakan ko na, nanang. Maragsakan lakid din ni tatangyo, no istorya at nga danugan ni Mario. Wan ananang, istoryaan yun to kin ni tatang. At damanan na sales mo. Linawas kan samot nga umawawat iti dakkel a komisyon kadag iti sales mo. Saan, Matt?
Ngem dandani nagbali na kasta. Ay, makilugan akman mat nga ron di tilugan mo. Saykanhan lang dayjay. Ngem dumtang to ti panawen, a brand nyon to ti gatangak a service ko. Ay, saan nga imposible ang mapasamak dayta? Basit lang na points. Ma-promote akon. Ha? Kat no agbalin kan to a branch manager. Siyak tulangan ti alaam a sekretarim. Abay ngay. Baga kon ti pudno. Nakapuyak iti sales. Iso basit lang ti komisyon ko. Imbag tulangan, wala ang nakasekretarim. Ta agur urayak tulangan iti sweldo. Lakay, anya ti makunam dito'y bag-ag inhatang ko. Napintas Dayta ka DJ bagbagaman ang inaabag? Katuan, nagatang kon. Naragsak ka mat siguron. Una, ang lakay, adapay kayat ko agatangan arelo. Ngam inton sumarunon ton day agatanga. Mas dakdakal to ba iti komisyon ko inton sumaruno a bulan. Ay nalakay, sapay ko matagtultulo yun day to aswerte tayo itibiyag. Auntie, mabalin ka di apabuludan nak iti kwarta? Adala ang bayada. Umutang ka manan, Almira. Idinto ta saan kayo pa nakabayad iti utang niyo. Pasensya kan, auntie. Tasimardeng ang nagtrabaho nila kay ko ijay Middle East. Gapo iti mapaspasamak agubat ijay. Ayawan bibiyang ko iti dayta rason mo. Noan niya ti saritaan, iso tinaskan a masurot. Agbayadak, inton makabirok nila kay ko iti trabaho na. Kanon to paya. Ita, kayat mo manan ti umutang. Bayadak laang di insurance mi kanila kay ko. Ay, awan ti may pautang ko kan Almira. Makaparurod ti kastangay style mo. Bayadam pay di utang niyo, sakbay nga umutang ka manan. Lakay, magustuhan ka di day ti lechon asidaan tayo? Marurudak iti dayto at tao asing singirak. Ay nalakay, saan ka kumangamin nga ag-cellphone dito'y sangwanan ti panganan? Tapno saan ka nga gung umutakas ta? Makapawan ganas timangan. Sino aya day ta? Dayto yung arod sing singirak. Manon abulan asan na nakabaybayad. Kaya't na asyak timang supusop. Ni, ape asaan nga agbayad? Nagado ti pambarna. At dalang aroden iti abroad ni lakay na. Saan pa ilang nga makabayad iti monthly dues na. Kasarita man na yung bag, Saan ako namangan? Nawanan ako ni tiganas. Ni, ape nga ti magterkan. Awagak da ito'y ababae. Nasken nga agbayad. Nasayaat mo ta sinong bata mong ti awag ko kan ka. Idi pa ila napalabas alawas apas dyu ka. Agbayad ka mat kuman. Pasensyakan, sir. Tawan pa talaga pagbayad ko. Luklukwin naksamit tan. Saan mo ka din akayat ti agbayad? No, adala ko makwarta. Bayadak amin nun. Tapno awan pang panunutag. Ngam na ira na lang amin nga awan ang talaga pagbayad ko. Awan lat aanusak itikaskan ka. Pasensyakan talaga, sir. Agbayad ka itan. Nasken ama ipamuspusam ti pagbayad mo. Pampanunutam ka di pa, ije saan ang nagbayad a klientem? Tartari gagayak ti maipromote ita. Ngem addamat klientek asaan na akayat ti agbayad. Nangagkungarod nga inungtam ije telepono. Asino ti sana makaungat iti kasjeng style na? Amangan mat no talagang awan pagbayad na. Kasano ko mga awan kat aday ije abroad nila kay na. Ti kunam kit di, luklukwen naklaang. Ay nalakay, apektado ka unay. Di ka pa yan makaturturog. Pilpilitat nga ron ti makaturog. Saan amaikat dito'y panunot ko da ijeng awanan bain? Awanin na. Jakon magunod ti na nga to as sales no at damat klientek asaan nga agbayad. Saan mo mapilit no talagang awan pagbayad na? Awanin jay promotion ko no kastoy lang. Kasanon jay brand nyo alugan na kayat ko agatangan. Almira, Oh, auntie, makitsinda kayo matgayam. kita umanday ta basket mo. Ad-ado pa'y tiginatang mo, ngam iti siya. Agam jay utang iyo, di mo pa'y mapaunaan. Adumot ngamin anak ko, auntie.
Imbaglakan ka at adwa kayo laang kan ni uncle. Kan adada amin iji abroad. Iso day tati pampanunutap. Iso asaan kang agbayad. Ay, saan na kasta, auntie? Kat apay nga rod, asaan kang agbayad. Awan pa ngamin at talaga pagbayad ko. Kasaritam nila kay mo iji abroad. Ibagam ngagsinsingira kon. Siga lang ti pinautang ka nagrigat asingiran. Kabagyan kapay mat nga rod. Buisit ka talaga. Pinirdi na talaga ti aldaw ko. Pare Mario. Agong ungot ka bigbigat. Daytoy man sing-singir a klientek. Bigbigat a paghayhay bladen nak. Tapay. Di na pa'y kahit ti agbayad. Makapabwisit. Ay, gagangay mat nga adda talaga dagiti narigat asingiran. Jaksar dengan asingiran daytoy. Ay, naskan lang nga singiram. Maapiktaran ti sales mo. Dayta nga ro ti pampanunutak. Sa pa isagsagana kung tibagik nga agbalin a sekretarim. Di ka mandanagan. Matungpal dayta nga arapahap mo. Ang asino nga min aya dayta kliyentem a narigat asingiran. Mapanak ita iti balayda. Nasken a makasarita. Kanayon laan na pudot ti ulong. Saan mo pa yan maimas ti mangan? Apektado ka talaga kadagiti narigat a masingir a kliyente. Anya? Dagiti daduma. Saan ko pa yan a maawagan? Ay, unay matdaytan. Agmalmala sa kasamat ten. Lakay, saan mo kumaasawan dayta? Mariribukan akon. Sapay kasapulan nga ipatarimaan jay lugan ta da perdi na. Awan mat kukwarta akon. Nasaya at mata nasabat ka, Almira. Nakita ka iji simbaan, auntie. Nakimisa ka man. Wan, nga dinak nakita. Makimismisa ka mat gayam. Kanayon, auntie. Nasken ang makimisa tapno tumibker ti pakinakam ko. Nagadong ngamin dagiti problema pagdaldalanan mi ita. Ang panagkonak at ilamlam mga ti utang mo kanyak, gaputa din ak pinansinitay. Apay ko mga aramidok dayta, auntie. Awan kamat ngamin ijay palayo, no kasta mapanak agsingir. Rumrumwarak, auntie. Mapanak makitang tangdan. Kabayatan nga awan pa'y maipawit nila kay ko. Ay unay mat arigat tibiyag mon. Makalungaw kamin tumot laang, auntie. Sa anak ang mapukawan itinamnama. Amok, saan na kami abaybay, auntie Diyos? Kat kano ka nga rod ngagbayad? Kararag ka akararag. Kasapula kon ti kwarta. Apay ngay anak ka parking matlaangan day talugan nyo di taarubayan yaw. Ay na, naperdi nanang. Awan mo ti pang patarimaan ni Mario. Apay ka awan. Kano naga do ti kwarta na? Kasano, adadagiti kliyente na asaan ngagbaybayad. Ay, saan mo't amabalin ti kasta Marigatan ngagsingir. Ay, kasibot ni Mario. Kasano kayon a pamilya na? No awan mo't ten kwarta na. Sir. Umayak agsingir, tamanon abulan asaan ka nakabayad. Awan pa'y lang pagbayad ko ita, sir. Unay kamatan. Agpakpaka si apasinsyaan dak pa'y laang. Agbayad ak to, into na dakwartak. Luamok la kumaanarigat ka asingiren, saan ka lakuman a pinagmiyembro. Pasensyakan talaga, sir. Maawatan na kuma. Uray no kayat ko ti agbayad. Talaga nga awan pagbayad ko. Na-aksidente ni Mario. Nabuyak ijay TV, tidak pasamak. Unay mo anak ko. Naawa na ni ti preno jay lugan na. Kat, kumustan? At dapat la ijay siyo, nanang. Ay, nagbabasit pa ilaog dagiti anak yaw. Kasano no adadakas na mapasamak kan ko, ana. Sapay kumata dadagiti kakabagyan na at tumulong iti dahi ti apanawan ti pagkasapulan yaw.
Mabait lang. Oh, asino nga tamot ti umay abisita. No kaano ang mapanak makimisa. Isumat ti umay na. Naimbaga bigat mo, auntie. Apay manan, Almira. Itala ang makaumayak diti balayo, auntie. Una, tamok nga damanin ka sa pulam. Ay napasensya kan, Almira. Ngam talaga saan ka napautangan. Sa anak nga umay umutang, auntie. Umayak ag bayad. Ato ti bayad ko. Inayon ko matandya interes na dita. Ay na. Nagsaya at kamatan ka, anakan. Ay, agyaman nak, mala, umunag ka nga rod. Tabilangak numano da ito yung bayad mo. Kaya't mo ka diti kape? Ay, umunag ka, anakan. Saanan, auntie? Adamot pa panak? Ay, uwan gayam. Nangalami ti korta. Adan trabaho nila kay ko iti abroad. Dakal akumpanya tinangalakan kwa na. Ang papaimbag pa ilaang nila kay ko. Asino kayo kadi? Siyak ni Almira. May isa kadagiti kliyente ni Sir Mario. Uwan. Malagip ko. Adadakdak kamatin na anagan mo idi a kliyente na. Umayak ag bayad. Igulpik a bayadan amin. Ay na, nagsaya atin no kasta, ma'am. Kanayonak matan. Tapno adanayon ti igatang na iti agas na. Urayak lama kalwa iti dayta nga imbaga, ma'am. Nagsayaat kan. Agyaman ako na. Agpaimbag ka lakay. Ani, adamay sa aklintem ang nagbayad. Kanang tad pa ititulong na kan ka. Kunak nga isarden kunti agtrabaho kas ahente. Asino dayta nga ibagbaga man nagbayad. Almira kanu tinagan na. Anya? Naganos da di aklentem lakay. Iso dayta di ibagbagak anarigat as singiran. Di resibo. Ipan mo tulaangan iji balay da. Wen. Tapambarak ti agyaman kan kuana. Gapo iti kinaimbag na kanyak. Lakay. Ituloy mo ka di pa dito ang trabaho. Wen na. At dagayam